Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ara d-nawi kan akka s lɛejlan ɣef le calendrier n wurar i d-itteddun, la Ligue 1, la saison 2020-2021. Donc, azul, lɛeslama-nwen, nɣab ussan akini, nesɛa iɣeblan, akken tesɛam akk iɣeblan, akken nesɛa iɣeblan ula d nekkni. Donc, neqqel-d bac ass-akini ad d-nawi kan akka s lɛejlan, u ad d-nuɣal umbeɛd deg yiḍ akini, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro ouvert asawaḍ yelli, ad d-nawi un maximum d'informations, ladɣa, donc, le calendrier akini i d-yeffɣen, anda la JSK ad tebdu s yiwet temlilit daki di Tizi Uzzu, contre Bordj Bou Arreridj, le CABA, Cabab Bordj Bou Arreridj. Umbeɛd ad terzu ɣer Lmuludya n Wehran, dihin di Wehran, syin ɣer-s ad d-truḥ CRB ar dakini ɣer Tizi Uzzu. Umbeɛd JSK ad truḥ ar Cclef. Di Cclef ad d-tuɣal ad testeqbel dakini Ɛin Mlila. Umbeɛd ad truḥ ar Biskra. Biskra i d wi turar ussan akini, dɣa iḍelli turar u terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac di Swidanya, zeɛma newwi-d fell-as. Umbeɛd Biskra d l'USMA ara d-yerzun ar dakini ɣer Tizi Uzzu. Syin ɣer-s JSK ad truḥ arma d Tlemsan, ad tessebɛed mliḥ. Umbeɛd Tlemsan ad d-truḥ ar dakini la JS Saoura. Umbeɛd la JS Saoura, la JSK ad truḥ ar Magra. Di Magra ad d-tuɣal la JSK ar dakini, anda ad testeqbel la JSM Skikda, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd d Nnehd ara yesteqblen la JSK dihin ad iḥussen day. Syin ɣer-s tesɛa snat temliliyin la JSK à domicile contre Qsenṭina, syin ɣer-s Relizane, RC Relizane. Umbeɛd Lmuludya Lezzayer i ɣur ara terzu la JSK. Umbeɛd ad d-terzu ar dakini l'Olympique de Médéa. Umbeɛd la JSK ad terzu ar Sṭif, d tinebgit ar Sṭif. Syin ɣer-s ad tkemmel ad terzu diɣenni ɣer Belɛebbas, u ad truḥ ar dakini le PAC. Donc, akka tettwalim, akka d-nettwali tarbaɛt n la JSK, surtout la fin du championnat, ad s-id-yas normalement yeshel, imi snat temliliyin uqbel taneggarut ad tent-turar dakini, contre Sṭif akked Belɛebbas, puisque ad d-ruḥen i l'aller, le retour ad d-uɣalen ar dakini, donc ad testeqbel dakini. Ma d timlilit taneggarut ad d-tili contre le PAC Paradou. Donc ad teṣɛeb mliḥ, ad yeṣɛeb mliḥ temsalt. Ma tewwi championnat JSK, lḥefla ad d-tebdu di Lezzayer, di Paradou. Ma ur tewwi ara, ncallah, au moins ad tili le podium dinna, dima di Lezzayer, umbeɛd ad d-alin ar dakini ɣer Tizi Uzzu. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, akkagi, la JSK, donc, tesɛa les deux matchs akini i taggara n championnat à domicile d lɛali. Neḍmeɛ kan ur d-ttilin ara iɣeblan dakini di Tizi Uzzu bac ur ttilin ara à huis clos. Sgar yimir diɣenni neḍmeɛ le huis clos ad yekkes deg yinurar n tmurt, imi akken teẓram, ad yebdu championnat mebla ma ḥeḍren yimsebɣiyen neɣ les supporters. Voilà. Donc, ad tebdu, ur d-nnan ara di l'ALFP amek i xedmen le classement akini par ordre, amek i t-xedmen, est-ce que c'est un tirage au sort, est-ce que ur neẓri amek i d-sulin, lmuhim sulin-t-id akkagi i la journée 1 am 19, anda la JSK ad tebdu contre Bordj Bou Arreridj, umbeɛd Lmuludya n Lezzayer, umbeɛd CRB, le CRB, akka teẓram, c'est le champion de la saison ifuken, xas ur tfuk ara la saison, akken teẓram. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, bla ma ɛeṭṭleɣ, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, iliwet-d yid-neɣ ass-akini ɣef 9, ma yebɣa Rebbi ad d-tili tedwilt-nneɣ, ad neqqim yid-wen. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-tinim d acu twalam di lkalandriya-yakini i d-newwi deg winna, le site l'AFP akked le site n la JSK, neɣ la page Facebook n la JSK. Ad d-tinim ṛṛay-nwen, est-ce qu'il est favorable i la JSK, neɣ yella d acu anda ad ilin iɛekkiren. Wa d-nawi f wayen nniḍen, aheggi i tettheggi la JSK, akken teẓram, ad d-yekki yiwen n tournoi ar zdat, akka kra n wussan, di Lezzayer, u diɣen tesɛa timlilit contre, amek i s-qqaren, le Paradou, ass n 24 akini n Tubeṛ, ad d-tili temlilit deg winnat, contre le Paradou, donc ad d-tili normalement di, anda akken i t-id-nnan, dɣa ttuɣ, surfet-iyi, normalement di le stade, voilà, voilà, voilà. Ur d-markiɣ ara dakini, yella nnut-inu, donc contre le Paradou di Ḥidra, normalement di Ḥidra ɣef 4 n tmeddit, d ayen ufiɣ-t-id dihina. Voilà. Ma d le tournoi-akini, tournoi ad d-ikkin deg-s la JSK, Lmuludya n Lezzayer, le Nehd akked le PAC, gar le 5 akked le 7 novembre akini zdat-neɣ. Neḍmeɛ la JSK ad d-tbeggen iman-is, ad d-tbeggen lqudra-ines ar wanda i tessaweḍ. D acu nniḍen i f ara d-nawi? Iḍelli yessawel-aɣ-id tameddit akk-ya Mass Salem Klari, iheddren la communication n la JSK, yenna-d belli Lṭubal ad yili yekcem-d tura di Lezzayer, umbeɛd sinna ad iruḥ ar Lezzayer, ad ikemmel directement Lezzayer tamaneɣt, sinna ad iruḥ ar Zeralda, Zeralda ad ikemmel le stage dinna, ad yekmel kra n wussan, umbeɛd ad ikemmel le stage akked terbaɛt n la JSK. Donc, bdan ttawḍen-d akkit imyuraren, mazal Buleḥya d aɣbel, mazal ur tefra ara temsalt-is, i lweqt ara d-ikcem, neḍmeɛ ad d-ikcem s lɛejlan. Voilà, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, anda tzemrem ula d kunwi ad d-tekkim, ma tebɣam, deg yiḍ akini, tameddit akini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, rzut-d, ad nqeṣṣret ciṭuḥ ɣef leqdic akini. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ mi d-wwiɣ akka s lɛejlan, nniɣ-as ad ken-id-xebbreɣ belli yeffeɣ-d un calendrier, mais sans date. Donc, neẓra anta tirebbuyaɛ d wara tleɛɛeb la JSK, neẓra-tent di tmezwarut ar tneggarut, à domicile neɣ à l'extérieur. Tzemrem ad terzum ar le site toutizi.com, ad ten-tafem dinna, bien classé, c'est un programme, et cetera. Donc, ma les dates, i lweqt ara yurar, winna mazal ur iban ara, axaṭer même tuɣalin déjà ɣer la compétition, yeccek, yeccek avec s waṭṭan akini iḍurren leǧnas, mačči ḥaca tamurt n Lezzayer. Donc, même le 28, il n'est pas sûr, yezmer lḥal ad yuxem. Nekkni, ad smektiɣ kan ass n lḥedd diɣenni ad d-tili temlilit yid-wen akk ar tama-w, ad d-yili gma-tneɣ Racid Ḥamutan. Ur tettut ara timlilit n wass n lḥedd, nxeddem-itt ɣef 7 n tmeddit, mačči ɣef 9. Ɣef 7 n tmeddit dakini, di tmura n berra ɣef 8 n yiḍ. Donc, ma tebɣam diɣen ad d-tekkim, ad d-tawim awal, lɛeslama-nwen, avec plaisir. D acu kan ad d-smektiɣ, imi ara d-nawi un sujet, ur tteffɣet ara le sujet, nhedder sur un sujet, ilaq ad neqqim di le sujet-nni. U diɣenni, ur ara awit-aɣ-id isallen. Tebɣam ad d-tawim isallen, neɣ tebɣam ad d-tefkem des propositions, ceyyɛet-d ar Viber, un message, umbeɛd dinna ad nehder fell-as, yezmer lḥal ad nessawal en privé, umbeɛd ad nehder. Mais ad d-yekcem yiwen en direct, ad yebɣu ad d-yefk akka isallen, ima c'est des rumeurs, c'est de fausses informations, win ur t-neqbil ara, nekkni ur nettili ara di tama n les rumeurs. Ilaq ayen ara d-nawi d ayen nvérifié, iṣeḥḥa, ulac deg-s ayen izaden neɣ ayen ineqṣen. Nekkni d tagi d la règle-nneɣ, ur nettabaɛ ara les rumeurs, ur nkeččem ara les rumeurs. Ticki neẓra asali iṣeḥḥa, neɣ lexbar iṣeḥḥa, ad t-id-nawi, ma ulac ur t-id-nettawi ara. Et c'est ce qui fait la force n l'émission-nneɣ, la chaîne-nneɣ. C'est pour ça i tesɛa la crédibilité, ladɣa ɣer yimḍebbren, ɣer wiyaḍ, ɣer yineɣmasen, à tout le monde. Voilà. Donc, ma ad d-tessiwlem, ilaq ad d-tawim ɣef le sujet-nni. Ad d-tawim, asawaḍ ɣur-wen, iya, ulac aɣilif, yiwen, xas ur nemsefham ara yid-s, ad d-yini ṛṛay-is, ad d-nini ṛṛay-nneɣ ula d nekkni ɣef temsal i d-nettawi. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini i d-tefka taywant la JSK, ad wen-iniɣ ad d-nemlil ihi ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà. Tanemmirt.